Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Bonvenon saluton directas al viga signoroi la Esperanto Radio Varsovio. En nia 1065 sendo la 14 de maio 2021 Barbara Pietrzak, Milada Szwedo kaj Maciej Jaskot proponas al vi komence kulturkronikajn informojn. Ne felietonas pri la vizitinda Pollando kaj ĝia ĝis antaŭ nelonge unu sola geoparko troviĝanta en la reto de UNESCO, Arko de Muzaków. Niai esperanto comunumai informoi inter alie memorigas pri la daura eblezzo partopreni esperant lingve UNESCO enketon pri futuroi de educado. Cai fine ni de nove rencontidos letterceste. Comence bon volvo ausculti nian cisemainan kulturkronikon. De nove la visitantoi de Varsovio povas conatigi cun la constanta visit itinero en la regia castello. Gi permessas rigardi la regian appartamenton cae grandan appartamenton, famain tolajoin de Canaletto, Bacciarelli cae Mateico, cae du pentrajoin de Rembrandt. La gastoin de la castello attendas crome kvar por okazaj expozicioi. En la senatora salonego estas presentata la expozicio Polaj elitoj kaj falo de la Respubliko, la 230 treveno de la 3 maja konstitucio. Ĝuste en la senatora salonego estis subskribita la unua en Eŭropo kaj la dua en la mondo principa leĝo. Inter eksponaĵoj el pli ol 30 muzeoj, arkivoj kaj aliaj institucioj troviĝas en ĝi ankaŭ objektoj ĝenerale ne prezentataj al la publiko. Sep artverkoj ĝis nun ne prezentataj en Pollando prunte ricevitaj de la Vatikana Muzeo, inkluzive de la verkoj de Fra Angelico kaj Guido Reni, troviĝas en la ekspozicio Artverkoj el Vatikano, la ekspozicio en la centa naskiĝdatreveno de Johano Paŭlo la dua. Krome la unuan fojon la publiko povas konatiĝi kun la plej nova kaj plej valora aĉetaĵo por la kastela kolekto. Temas pri tolaĵo de Taddeo Gaddi, la plej konata disĉiplo kaj plurjara kunlaboranto de Giotto di Bondone. Madonno sur trono kun Jesu infaneto ĉirkaŭita de Sanktaj Johano Baptisto, Petro, Paŭlo kaj Zenobio, du anĝeloj kaj subvenciintoj. La kvara ekspozicio, Riga Traktato, reakirita heredaĵo, notas la artverkojn reakiritajn baze de Riga Traktato el 1921. Ĝi prezentas krome reproduktitajn fotojn, kiuj dokumentas la ŝanĝojn en la aspekto kaj ekipo de la kastelaj salonegoj en la periodo 1900-1939. Collecton de antiqua arto cun pli ol 1000 diversi obiecti el Greclando, Italia, Egiptio cae Proxima Oriento eblas ecde nun rigardi en la Cracova Arsenalo. La trunco de la nova art galerio de la Nacia Museo devenas el la collecto de Prinzo Władysław Czartoryski. Temas pri obiectoi acquiritei en la dua duono de la decnava iarcento dum Parisei auccioi de italei antiquagistoi cae art perantoi en Egiptio. Completigas gin exponagioi alla Cracova Nazia Museo cae collecto de grafo Artur Potocki, inter alie romiei sculptagioi cae basreliefoi. La plej interesa objekto inter la egiptaj arkeologiaĵoj estas la sarkofago kun la mumio de Tahenemeti, kiu venis al Krakovo en 1804. Ĝi estis subigita al radiologiaj ekzamenadoj kaj komputila tomografio en la 90-aj jaroj de la 20-a jarcento. En la sarkofago troviĝas ĉirkaŭ 20-jaraĝa virino, kies sepulto ne estis tro pompa. Inter la bandaggio estis retrovita nur unu amuleto.
Alla Egipto exponajo e appartenas anca inter alie la mumio de Cato cae Turfalco. Inter aliei menciindei exponajoi troviras valorei alvarajoi de la etrusca arto, corpo cindruioi el la suda Italio cun figurformei teniloi. Alla exponajoi el la Romia epoco calculiras vitrai uioi, fragmentoi de sculptajoi de sarcofagoi ornamitei per batalscenoi. Obiectoi della greca arto estas grupigitei cronologie cae consistas el nigra figurei cae ruge figurei vasoi. La nomo della Galerio Fontoi referenzas alla signifo della antiqua epoco en la historio della Europa civilizatio. Gniezno, la unua ĉefurbo de Pollando, jam preparas sin al la okazonta post kvar jaroj jubileo de la miljara datreveno de la kroniĝo de Bolesław Chrobry, Boleslao la Brava, kiel la unua reĝo de Pollando. Li estis kronita en la loka katedralo en aprilo 1025. Gniezno entute famas kiel la loko de la kroniĝo de kvin reĝoj de Pollando. Krom Boleslao la Brava temas pri Mieszko la Dua, Bolesław Śmiały, Boleslao la Kuraĝa, Przemysław la Dua kaj Wacław la Dua. Al aliaj atutoj de la unua ĉefurbo de Pollando aldoniĝas la fakto, ke en Gniezno troviĝas la dua, post Poznano, plej malnova katedralo en la lando. La urbo fieras, che en gi loĝas la nuna primaso de Pollando, kaj ke inter la primasoj loĝintaj en Gniezno troviĝis Stefan Wyszyński kaj Józef Glemp. Veran turisman disfloron Gniezno notis en 2016, kiel la kunorganizanto de la solenaĵoj ligitaj kun la 1050-jariĝo de la bapto de Pollando. Nun jam viglas preparoj por la evento en 2025, kiu estos plia okazo diskonigi la urbon kaj ĝian historian valoron. Pola Retradio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Ŝirila trinkaĵo de la dioj, farita el manioko de la virinoj. Ŝirila trinkaĵo de la dioj, farita el manioko de la virinoj. Post longa laborado li estas en gelaca, kaj nun mi volas drinki mian kaŝirion. Post longa laborado li estas en gelaca, kaj nun mi volas drinki. Ci estas la viero del artaro, mi trincas ce la festoi, cae ancao endrittado al aldioi. Ci estas la viero del artaro, mi trincas ce la festoi, cae ancao endrittado al aldioi. Cascirì la trincaggio del aldioi, farita el manioco della virinoi. Cascirì la trincaggio del aldioi, farita el manioco de la vino. Fragmento de Kashiri, ancau en Niel Sendo, auguras la albumeton kvin jarcentoj de barok projekto, kiu venos, kiel informis Flo Martorell, la 26 de majo. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Kaj jen nia felietono el la ciclo Ni invitas al Pollando. Mm.
Nor antaŭ nelonge vi aŭdis gesinjoroj en nia programo pri la dua pola geoparko, la Sankta Kruca, kiu ekde fino de aprilo nunjare ektroviĝis en la reto de la geoparkoj de UNESCO. Ĝia reto kreiĝis en 1997 kun la premiso ĉirkaŭ preni pli ol 500 geoparkojn. Laŭdonitaĵoj el 2018 troviĝas en ĝi 140 objektoj en 30 landoj, inkluzive de 69 Europaj en 12 landoj. Kvar inter ili estas translimaj geoparkoj. Temas pri terenoj apartenantaj al la monda geologia heredaĵo, terenoj kun esenca signifo por geologio. Samtempe objektoj unikaj aŭ ravaj, reprezentaj por koncerna regiono kaj ĝia historio. La principa celo establi ilin estas protekti la tian nevivantan naturon, eduki kaj esplori, e favori la lokan socioekonomian evoluon konforma la principoj de ekvilibra evoluo. Ligiĝas kun tio ankaŭ, inter alie, la kreado de novaj laborlokoj, ekzemple en geoturismo. La geoparko Arko de Muĵakov, kiun lokon ni menciis en 2006, kiel unu el la deklaritaj tiam plebiscite sep mirlokoj de Pollando, distingiĝas pro sia grandeco, formo kaj la konserviĝinta stato. Ĝi devenas el la glaĉera epoko, el Pleistoceno, kiam la glacio kovris la terenojn de la centra Eŭropo, de la centra Pollando, inclusive della terreno de Odra Rivero. Apartan attenton meritas gia hufa formo, longa 40 kilometroin, cae vasta je 3-5 kilometroin. Gi respegulas la formon de la glacera lango. Arko de Muĵakov estas bonege decifrebla en topografiei mapoi cae bitei modeloi de la terren strukturo. Dank al sia arka formo gi estas la unu sola fin moreno sur la tero videbla el la kosmo. Gi etendiĝas ambaŭflanke de la pola kaj germana limo. La centra parto de la morenaj altaĵoj estas disdividita per la valo de la rivero Nesaŭžecka, indikanta la limon inter ambaŭ landoj. Sur la tereno de la geoparko troviĝas antropogena lagoregiono. Ĉe la pola flanko ĝi konsistas el pli ol 100 akvoreceptakloj, kiuj mirigas pro siaj kolornuancoj kun la dominanta blua kaj rusta oranĝa koloroj. Preskaŭ ĉiu lageto havas alian koloron, kio havas ne sole infanojn. Ilia geologia pasinteco ligiĝas unue kun glaĉero kaj sekve kun la eltrigado de bruna karbo. La plej valoraj estas viziteblaj laŭ la geoturisma itinero Malnova minejo Babina, kiel la post-eksplodataj fruktoj de la iamaj surfacaj minejoj. Esenca panorama elemento de la tereno estas malnovaj parko-ĝardenoj kaj la panorama parko de Muĵakov, la plej granda angla-stila parko en Pollando kaj Germanio. Gi appartenas alla plei vastei Europai protectatei panoramei parcoi con la surfaco de circau 700 hectarui. Pli granda parto della parca complexo troviras ce la pola flanco. Oni pri documenti sur gia terreno multain protectatein specioin de insectoi, fisoi, amfibioi, rampuloi, birdoi cae mamuloi. Al aparte protectendei plant specioi appartenas Erica tetralix kai Halusciadium nodiflorum. Alla protectendei tiu regione animaloi appartenas inter alie alpa trituro, botauroi, blankvosta maraglo, iu vesperto specio. La plei valora objekto de la panorama parco estas la reservejo apud la mueleja rojo, situanta en la regiono de la enbusigianta en la rivero Nesaŭžecka rivero Skroda. Temas pri arbaristika reservejo kreita por protekti la pri inundatajn terenojn, en kiuj dum inundoj sedimentiĝas fekunda silto. Aldonendas, ke la parko ekde 2004 troviĝas en la listo de la Monda Kulturheredaĵo de UNESCO,
tiam gi estis la dekdua tia objekto el Pollando. Sed parolante pri la polaj geoparkoj ni aldonu, ke la statuson de la landa geoparko havas ankaŭ la regiono de la Monto Sankta Anna kaj Nacia Parko de Karkonoŝa Montaro kun ĉirkaŭaĵo. Krome en multaj regionoj kreiĝas geoparkoj kun loka signifo, kiel geoparko Kielce aŭ geoparko Ŝtonarbaro en la regiono Rostoce. En la sud orienta Pollando. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. En aprilo UEA informis, ke eblas ankaŭ esperantlingve partopreni UNESCO enketilon por raporto prilaborota de ĉia internacia komisiono pri futura edukado. Per tio esperantistoj ricevis eblon praktike kontribui al la strategia plano disvastigi la idealojn kaj valorojn de UNESCO per Esperanto, kai demonstri al UNESCO la utilezon de la internacia lingvo. Comence estis informite che la enquetado dauros gis la fino de aprilo. Laula plei novai informoi, la enquetadon eblos partopreni almenau gis la mezo de junio. Samtempe UNESCO respondeculo pri la enketo Futuroi de Educado, signorino So Magalac, responde al demando de la vicepresidanto de UEA Tresoro Juan Kimbao, informis pri la esperantista contribuo alla proponita enketo. Gis la 3 de maio, alla esperantlingva versio de la enketo, respondis 5686 personoi. Inter la respondintoi, 52% estis viroi, 43% virinoi. Certa quanto ella enquetitoi preferis ne informi pri la sexa aparteno. La junularo, inter la agio de 15-30 jaroi, liveris 42% de la respondoi. La respondeculo ce UNESCO pri la enketo informis krome, ke sur base de la jam donitaj respondoj, Esperanto-komunumo konsideras, ke la ĉefaj 3 defioj estas: klimata ŝanĝiĝo, ekonomiaj malegalecoj, armila konflikto, milito. Rigarde al la 3 celoj de edukado, klerigado, esperantistoj listigis homain raitoin, pacon, dauripovon. La enquetado dauras, kai UEA refoje alvokas, ke ciu ancorau nerespondinta esperantisto plenigu la facilan enquetilon, kai gi alvokas organizain strukturoin de la movado helpi en tio. Honore al Lucia Borcic, croata esperantistino, verkistino kaj tradukistino, croata esperantista unuigio lancas la kvinan literaturan traduk-konkurson el kiu ajn nacia lingvo al Esperanto. La konkursaj branĉoj estas poezio, maksimuma longo nefiksita, prozo, racconta un novelo, maximum a longo 30.000 taiperoi, cun spazoi. La resultain oni publica annonzos la 14 de novembro in Zagrebo, ocase della sesa memor cun veno al Lucia Borcic. La organizantoi disdonos gis 3 premioi en ciu brancio. La partopreno della concurso estas adresita al ciu esperantisto, kiu rajtas partopreni per maksimume 3 concursajoi, verkoi, kiuj antaŭe ne estis publikigitaj en la presa, reta, bloga aŭ Facebooka formoj.
Al la concursajo oni ne prealdonu nomon kaj familian nomon, poŝtan adreson, retadreson de la concursanto, titolon de la originalo, nomon kaj familian nomon kaj la bazajn datumojn pri la aŭtoro de la tradukita verko. La tradukajoin kune kun la originalaj tekstoj kaj aldonaj informoj oni sendu elektronike ĝis la 23 de aŭgusto 2021. La premioj konsistas el diplomo. La organizantoj de la konkurso prizorgos la presadon de la premiitaj tradukoj konforme al la reguloj preskribitaj por tiu agado, respekto de aŭtoraj rajtoj kaj tiel plu. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Tre core salutas vin, gesignoroi, en la non semaina letterkesta rencontigio Barbara Pietrzak. Evidente la bonvenigo venas de nia tuta redakcia skipo, kaj nin ciuin gioigas viei reagoi kaj komentoj. Compreneble nin ne subtaxas la shato signoin ce la Facebookei profiloi, kvankam ne ciam esas tute klare, ĉu la shato venis pro la nova elsendo au pro gien hav. Tiel ec mallongei commentai messaggioi tiom gradas al ni. Hodio mi comenzu de tiui, kiui venis ancora en aprilo, do el coran dankon al Waseka Kamango Alfonso, scribinta al ni el Goma, Congolando. Mi citas, mi tre gioias sekvi vian radion, belan sonon, kaj mi tre ŝatas la akĉenton de tiuj, kiuj prezentas la kulturan ĵurnalon. Fartu bone kaj kuraĝon. Elkoran dankon al Jarek Krcmar, mesaĝinta. Saluton, kara sinjorino Barbara, mia nomo estas Jaroslav Krcmar, kaj mi estas blinda. Mi ĵus finaŭskultis la programon je la tago 3 aprilo 2021. Elsendita en Pola Retradio, mi tre ŝatas aŭskulti la interparolojn, interparolo post irek. Mi deziras al vi daŭrigon je tiuj elsendoj. Klaus Leis reagis je nia elsendo en la komenco de aprilo, en kiu ankaŭ ni gastigis la antaŭmikrofonan gaston. Do Klaus skribas en la elsendo: de la 3 de aprila aparte vekis mian intereson via antaŭ mikrofona gasto Przemek Wierzbowski, kiu parolis pri sia eldon projekto kadre de la Bialistoka Esperanto Societo. Kiel li eksplikis, li planas eldoni serion de verkoj de la mondo konata aŭtoro Stanisław Lem, ĉi-jare Solaris, kaj pliajn verkojn dum la sekvaj jaroj. Mi jam antaŭ ĝojas denove legi la romanon Solaris, kiu unue entuziasmigis min kiel junulon, ĉifoje en la esperantlingva de Przemek Wierzbowski venos. Do, koran dankon, Klaus, ni peris vian mesaĝon al Przemek, kiu fakte nun laboras pri la esperantlingva traduko de Solaris, sed la traktita de li eldonserio rilatis al la verkaĵoj de Julio Bagi. Dankon Bogusław Ubik-Perski pro via instigaj al auskultado komentoj. Jam antaŭ kelka tempo vi bele komentis, kio estas muonoj, ili estas belaj, vidu la bildon. Bela scienca lingvaĵo. La muziko el Bosnio havas belan sudslavan etoson. Dankon, kvin sigme. Estas bonege, ke la esperanto-aranĝoj, kiel irek ekzemple, ciam pli partopreneblei rete, cae poste estas videblei per YouTube. Tio certe vigligos nian movadon. Koran dankon pro via mesaggio, vi 100% pravas, Bogusław, kion ni mem atestas anšovante la proveban nazon en diversein Zoom renkontigioin, ec se por mallonge. Laste tempe mian attenton captis viei reago je flosista temo nie el sendo je efico de la mondescala
uso de unu foiei maskoi je rekomendinda vi opinie interesa kaj filme preta historio de eksterordinara virino Natalia Ashkenazi, kiel vi substrekis rekomendinda bela diplomatia lingvaĵo. Tiu lasta komento direktiĝas rekte al aŭtoro de la feljetono Michał Łabęda. Cetere, je feljetono de Michał pli frua pri Esperanto spuroj en Kirgizio reagis ankaŭ nia slovena aŭskultanto David Milanovic, inter alie komentinte: ŝajnas al mi, ke estas multe interesaj preskaŭ nekredeblaj rakontoj el Sovetunio el la periodo inter la revolucio kaj la stalinisma erao. Mi kelkfoje spektis televidajn programerojn pri Aleksander Dubček, sed mi ne memoras, ke mi iam aŭdis pri tiu detalo el lia vivo. Bonega elsendo, kiel ĉiam. Elkoran dankon, David, pro viaj komentoj, certe interesaj kaj valoraj ankaŭ por la aŭtoro de la feljetono, nia kunlaboranto. Dankon pro la korekta rimarko de Wolf Lohr, Laure, rilate nian arkivan interparolon kun Roman Dobrzyński, kiu atentigis, ke la menciita de nia antaŭ mikrofona gasto, François Léger, preferinde estis Fernand Léger, kiu vere konis Picasso. Ne. Dankon al aŭtoroj de ĉiuj hodiaŭ cititaj mesaĝoj. Alla cetera in i referenzos en la sekva leterkesto. Do, dankon pro ciui reagoi. Facebook e shato signoi. Plu informado pre niai elstarigandai via opinie programoi. Dankon pro la donaca subteno. Al cio ci ni certe referenzos la sekvan foion, kai nun niam diras al vi. Gis la baldava raudo, signorinoi cari signoroi.